Асхыс аймааның ӱлгӱлері ахчадаң хызылзалар даа, пірдее холларын пос тӱзірбинчелер. Амды олар аймахтағы кафе-барлар тоғынҷыларын чыып, оларның устарын кӧдірер марығ иртіргеннер. Иди пеер сигісче тоғыс пірігістің устағҷылары паза тоғынҷылары аланнар. Пӱӱн Асхыста пастағызын иртірче. Піс прай Асхыс аймағындағы кафе, рестораннарның официанттарды паза пастыхтар, ну, хайди тигі, хығырғабыс. Но прайзы пӱӱн араласпады, но кӧбізі килді. Кӧбізі Асхыстаң, Пилтірдең, Асхыс Чоғар Хаалдаң, прайзы пӱӱн киліп, араласчалар. Марығның программазы ікі чардыхха чарылған. Пастағызы пілістер кӧзідерге, хайзынзар ідӧк ӱгредігліг чыылығ кірген, паза коктейльлер тимнеп, ас-тамахты тынанчатхан чонға иптіг читір пирері. Иди чыылығда кӧдірілген ӧӧн сурығлар санында азырал киреенде пілістерні паза устарны алғыдары, улуғ сылтағынаң барменнернің пірігізін тӧстері паза аймахтағы 18-ҷі профтехучилищеде ресторан, кафе, барларның устарын тимнері полған. Прай пу тоғыс Хакасияда туризм кире тиліпчеткенде апарылча. Асхыс аймаа республиканы чӱрее полчатханда, ыраххы аалҷыларны ідӧк турыстығ удурлирға киректелче. Наверное, чтоб удур-тӧдір піліс алысханнар, кем хайдағ кафелерде, кем хайди тоғынча, чтоб опытом обмениваться полғаннар. Мин тоғынчам кафе-юртада, Верский аалда. Мындағ ойында мин первый раз, волнуюсь. Волнуюсь, наверное. Ну, минің хада, мин на конкурсе от барменов пеер килгем Асхыссар. Марығда устарын кӧзідерге ікілер бармен паза ікілер официант сыххан. Олар прайзы даа чӱрексеннер. Коктейльлер тимнепчеткенде, пірее туста ідістернең чабы даа учуғыбыс турған. Анзын Ағбаннаң ӱнетін хығыртылған чарғыҷылар чахсы сизін турғаннар. Олар пу марығда ікі оңдайлы араласханнар. Пастап палығ идіп, соонаң мастер-класстар пиргеннер. Устарын кӧзідерге килген чон тӧрт марығда араласхан. Ол тоғыста пол парысхан сидіктеністерні тобырары, салфеткаларны сіліг салары, подностығ чӧріп пілері паза позы сағынып алған коктейльні арачылиры полған. Иди бармен марығының чиңісчізі Наталья Шек пол парды. Ол Чоғархы Асхыс аалдағы «Юрта» кафеде тоғынча. Ікінҷі орында Алина Кайлачакова, ол Асхыстағы отель «Советский» гостиницаның тоғынҷызы. Официант марығда «Пирамида» столовойның тоғынҷызы Ольга Южанинова чиңісчі полыбысхан. Ікінҷі орын «Тарика» кафенің тоғынҷызына Ольга Полякова киліскен.